Ah, esse. Na casa do tema de uma coroa, morou? Ué, essa é essa? Ah, é que eu nem ia pra ter o comando na chuva. Nyogoi. Bakunzi ba Yego TV Rwanda, turabasaba gukora subscribe and share, ubundi tukabagezaho ibintu byinshi bitandukanye, ama comedy ameze neza cyane, ibintu ni fresh cyane.